Igama lami nguvusile owakwaMathiso. Haleluya. Owakhulela eAlvani. Ngiyabonga inkosi. Amen. Nami ngelinye ilanga ndazamkelela. Amen. Amen. Nami ndazamkelela inkosi ngelinye ilanga. Nami ngiyabonga abazalwane xa bethandile. Ibonga kubaphathi, ibonga inkokheli zonke ezikhona. Haleluya. Izithandile ukuthi ngike ngishare. Hey, ngiyakhawulezisa ke bazalwane. Siyamakhwasa. Yonke into endiyenzayo ngithi kwenzekile ke ngolwesine izwi lami engathande ngayithanga. Ngolwesine ebusuku bengiphuma apha ngeplaka engena hida. Yoyilahla le eEast London. Amen. Indlela yonke okondomile imali. Hallelujah. Ngibanza uvuka umfundisi wami ngisithi hayi baba nikhulile. Ngibanza uvuka ngisithi hayi nyawo hlala. Hayi ndathi hayi kodwa ke noko akubanga kakhulu. Hallelujah. Ndiyeva kodwa yonkodole. Nkosi naNkosi. Jesus. Hayi nami ndikwelo ke. Haleluya. Bazalwane masikhawulezeni. Ngoba ke ndicinga uba akusekho mzalwana apha ekuthiwa uzokwamkeliswa uYesu. Akushunyelwa avangeli noma hayi ke iza kuYesu bonke abantu abalapha ngabazalwane. Amen. So ukuthi nje sikhumbuzane. Jesus. Jesus. Amen. Amen. Babe egameni lika Jesu izwi lakho linguwe. Izwi lakho limingona phakade. Izwi lakho linamandla. Siyabonga Nkosi silethembile lakho. Nkosi Jesu. Amen. Ngifuna ukuthi umntana omncane azontandazela ngokunjoyida abantwana ngathi uzawusuke akhale kanti. Ayiwona bendimjongile oyimntanami ngacela. Masambe siye kuncwadi yabaseFilipi. Filipi chapter 3. Ngiphethe enye version bazalwane. Version ngixoxela kamnandi. Okay. Ningathi ngiphethe iBhayibheli yaseSunday School. Ayibonge Nkosi. YaseSunday School bazalwane. Akuthatha njalo. Ukade uphethe iBhayibheli yaseSunday School. Akuthatha ngekho serious. Hallelujah. Abazawuthi abazalwane badake ko serious. Bible yaseCrash. Le Bible yaseCrash ukhona kanifundele esesimabonje nje si anifuna uyiqala lithi yathi ngifuna ngifune. From chapter 3 sayiyeka pha noba ngo9. Chapter 3 from verse 1 to 9. Ncwadi kwabaseFilipi chapter 3 verse 1. Elokugqiba bazalwana bam, vuyani nisenkosini. Ukunibhalela kwa ezo zinto akunqenekile okunene kum.
kenina kuyaninqabisa. Zilumkeleni izinja, balumkeleni abasebenzi bento ezimbi, balumkeleni abofunulo. Kuba abolwaluko sithi, thina bakhonza uThixo ngomoya, siqhayise ngoKristu Yesu, singakholosi ngenyama, nakuba mna ndibe ndingakholosayo ngenyama. Ukuba kukho bani uba unokukholosa ngenyama, bendingaba ngakumbi mna. Ndalukayo ngomhla wesi-8, ndingowenzala kaSirayeli, ndingowesizwe sikaBenjamini, umHebhere wamaHebhere, ngokomthetho ndingumFarisi. Ngokwenzondelelo ndilutshaba, ibandla ngokobulungisa. Ngokwenzondelelo ndilitshutshisa ibandla ngokobulungisa obo basemthethweni, ndingongena kusoleka. Ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum, zona ezo ndizibalela ekuthini ziyinkxwaleko ngenxa kaKristu. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinkxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu, iNkosi yam, endithe ngenxa yakhe ndonakelelwa zezi zinto zonke, ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma, ukuze ndimzuze uKristu, ndifunyanwe ndikuye, ndingenabo obam ubulungisa obo basemthethweni, ndinobo bungokukholwa kuKristu, ubulungisa ke obuphuma kuThixo ngalo ukholo. Amen. Le ndoda Paulus Jesus. ube yindoda yabona ufike ebandleni kunento emxakayo, Oh, such a okanye ufike ebandleni kukho uhlobo lamakholwa oluhamba masithi olukholelwa kwizinto zalo zobujuda. Hallelujah. Amen. Ufika uPaulos uthi ke ngoku xa apha eFilipi ufika beqhayisa ngoba bona singamaJuda senza 1 2 3 siyaluka senzani. Uthi ukuthi ufika kubantu abaphethe noma abazazi ngobubona babo singamaXhosa. Ndingumqwathu ndingudikela. Le ndaba yokukholwa iyaviwa kodwa ayonto ethathwa serious. Kwaziwa xa kuyiwa kuKristu ngabo ufuneka ube ungumJuda ngoba noThixo bamazi ingowabo bona amaJuda. Hallelujah. Futhi bemazi ngoba bona basososizwe. Hallelujah, samaJuda. Hallelujah. Now uPaulos yena uthi ke ngoku apha kusebandleni ingxaki ke ngokaphi iqala khona apha ke ngoku kusebandleni. Hallelujah. Elibandla lafelwa. Jesus. Hallelujah. So now ke ngoku ke obabuqwathu obabuqwathi obabunoni obabuhlathi obabumfele amen obabumpondomisa abusebenza. Jesus. Hallelujah. Amen. Uza ngesystem yakho yobumfene yobuhlathi. Hallelujah. Amen. Ayikabamfene kusekhaya. Mama mamfene. Hallelujah. Amen. Now uza ngale system yobugcina. Uza ngayo phi? Kusebenza bani apha? Jesus. Kristu apha kuKristu. Hallelujah. So now le ndoda ixa kuPaulos okanye uPaulos uxakwa ngalamadoda. Uthi kwincwadi yabaseGalati, maGalati ndini nitheni aninangqondo. Ungayicheka Galati chapter 3 verse 3. Now uyibambe kancinci sisimaboyi.
Magalati chapter 3 verse 3. Now uPaulos yena ke ngoku uthi mina ndiba bendingenza kangcono okanye bendinganichazela kangcono ngoba mina Paulos le ndaba nina nithetha ngayo ndiyazi bhetele. Yes. Amen. Phila kule system uyabachazela uyaveza ukuthi yena ebeluhlobo lunjani. Yes. Apha ekholweni. Amen. Amen. Kule system nina nicinga uba mhlawumbi ningaqhayisa ngayo. Hey. Ngawuyibambe sisimabona. Galati chapter 3 verse 1. Ehlani maGalati aswele ukuqonda. Ubani na oninyandileyo ukuba ningayithambeli nje inyaniso ebethe nje phambi kwamehlo enu uYesu Kristu wabhalwa wabhengezwa phakathi kwenu ebethelelwe emnqamlezweni. Ndithanda uyifunda ngale yam. Magalati ndini nitheni aninangqondo ibizawuthi kwesinye isingesi ibizawuthetha about nithakathwe ngubani. Who bewitched you. Jesus. Uzayifunda kule yam. Magalati ndini nitheni aninangqondo nibulewephi ninje. Mina aba kanye nanisenzelwa inkcazelo ecacileyo ngokufa kukaYesu emnqamlezweni. Khanindiphe nje le ndawo. Ngaba umoya kaThixo namamkela ngenxa yokuba nenze okufunwa ngumthetho okanye kwakungenxa yokuba naziva nazamkela indaba ezimnandi. Ningathini okungabi nangqondo kangaka njengokuba naqala ngamandla omoya kaThixo nje. Ngaba ngoku senifuna ukugqibezela ngawenu amandla. Jesus. Yi-system akazenzi naye ebhalanje. Uxakwa ufika amaGalati uthi bilibandla belize kakuhle lilandela iprocess yokukholwa. Kodwa all of a sudden the same bandla selilandela the another process. Jesus. Hallelujah. Amen. So now uthi ukuthi ukukholwa okanye confusion ekukholweni ayiyonto eqala namhlanje. Yinto yayikhona nangaphambili. Yake yabaxaka naseGalati. Waze waxakwa naye wathi nithena aninangqondo. Ibizawuthi kwenye ivesi ibizawuthi nithakathwe ngubani. Uthi ukuthi vele benisukaphi. Amini niqale kakuhle nakhona. Now senizisi izinto zokuqwathwa phakathi. Jesus. Nkosi. Ninengxaki. It's a problem ukuthi nizisi izinto zokuqwathwa phakathi endlini kaThixo. So now esikhona another verse izawuthi uyenyeliswa nje kungenxa yenu. Oh Jesus. God. Ilizwe selingasamthathi serious nje. Amen. It's because of nina. Amen. Hallelujah. Now, masiqhubezele kancinci pha kuPaulos. Kula chapter 3. Uyazicalula pha yena uthi yena ungumHebhere wamaHebhere. Oh, Jesus. Yena uthi ukuthi is trying to explain ukuthi bafowethu noba ningatsho nithi nina naluka nathini uthi mina ndoluka within 8 days. Uthi ukuthi lento nicinga uba niyayazi ngcono ndiyazi ngcono kuna. Hallelujah. So now akuncedi. Now iva xa yehla uthi sekhona sisimabuyi. Nalukayo ngomhla wesibhozo. Ishiyeleyo mama izapha kuverse 7. Ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum. Zona ezo ndizibalela ekuthini ziyinkxwaleko ngenxa kaKristu. Okay, ivale version yakho. Kodwa zonke ezo zinto ndandisithi ziyinzuzo. Ngoku ndizithatha njengelahleko ngenxa kaThixo. Jesus. Amen.
the things besicinga ukuthi pha ebuqwathini bethu, hallelujah, besicinga ukuthi kahle zine meaning noma zine value, uthi ezonto ezo ndizibalela ukuthi ziye rubbish, as meanings. Amen. Kodwa bendicinga okanye ngelaxesha uthi wayesithi ezo zinto zizo, amen. Yiyo lento athi meni nenze njani pha kumncwadi eyabaseGalati uthi isasebenza kakuhle nithakathwe ngubani, Jesus. Ngoba ezazinto nicinga ubazizo ayizizo. Amen. Now yi confusion ekhona ebandleni siyakholwa, Amen. sithi sesingaphakathi sive ingathi khona okunye kungcono osingakulanda, siphume sishiye lento sinayo, sithi no man athi siyozama enye engathi engcono, ayisebenzi, Amen. ayina meaning. Amen. Noba ungeza nayo iza kwenza ayizokwenza nithi elivangeli lafela. Amen. Hallelujah. Kunendoda eyahengwayo ngenxa yayo, Jesus. hallelujah. Now xa sigqibezela sizimabuyi elivangeli lidaleli ngoba iyapha kwincwadi ye-1 Corinthians chapter 3, the same Paulus, namke mawethu bendingenako ukuthetha nani ngendlela endithetha ngayo nabo banaye umoya, okay? Kodwa kwakufuneka ndithethe nani ngendlela endithetha ngayo naba baselula basezintsana kuyahambo yobuKristu. Ndanityisa isicakathi andanipha ukutya okuqinileyo kuba naningeka kufanele, kanti ke unangoku anika kufanele kuba nisaziphethe ngokwesimo esidala. Hallelujah. Amen. Nisaziphethe ngokwesimo esidala. Ukuthi nithe senikhona apha ebandleni, ngathi senikhona ndindoda enkulu enguPawulos, andakwazi ukuthetha nani ngendlela mhlawumbi bekufanele uba nithetha ngayo nani, ngoba nise kwisimo esidala sobuqwathi, nisa-operator isiqwathi. Hallelujah. So now how can indoda esa-operator isiqwathi kuphinde kuthethwe nayo ngezaphezulu izinto? Uthi ukuthi if you are a Christian